Lepo pozdravljeni, torej prvi dan, ko ste se zbrali tukaj in med nami želim danes posebej pozdraviti patra Josipa Blaževiča, je naš minoritski pater iz Hrvaške province, trenutno je provincial minoritske province na Hrvaškem, je pa študiral v Rimu in naredil tam tudi doktorat, veliko predava po Hrvaški, tudi drugod. Danes in jutri bo torej tukaj med nami. Pater Josip, lepo pozdravljen, dobrodošel tukaj na Ptuju in želimo, da bi to, kar si nekako v svojem življenju zastavil kot veliko delo, se z njim ukvarjaš in iz česa si tudi naredil nalogo, teh dneh tukaj tudi predstavil in nekako nam pokazal vse tiste nevarnosti, s katerimi se srečujemo, pa se jih morda niti ne zavedamo. Zato ti želim vse dobro tukaj, dobrodošel pri nas in pa vsem vam, ki ste prišli in še bodo prišli, veliko lepega in dobrega na vaši poti krščanskega življenja. Hvala. Še enkrat, dragi pater Josip, lepo dobrodošli tu pri nas na Ptuju. Veselimo se vašega obiska. Jaz se naprej opravičujem za kakšne napake pri prevodu, pa mislim, da ne temeljne. Bog je ljubezen, to ne bomo zgrešili, a ne? Tako, ja. Torej, prosim še enkrat aplavz za dragega gosta, fra Josipa. Hvala vam lijepa. Naš je kardinal Stepinac govorio da svaki pljesak u crkvi pripada Isusu, pa neka bude i ovaj. Torej, hvala vam, hvala lijepa. Naš pravi kardinal Stepinac je govorio vsak aplauz v crkvi pripada Jezusu Kristusu, Bogu torej. Najprije želim zahvaliti patru Milanu na pozdravnim riječima koje je uputio na početku, a onda pozdravljam ja njega i sve vas i zahvaljujem ovdje fratrima koji su me pozvali da ova 2 dana s vama provedem.
Najprej se želim zahvaliti patru Milanu, ki ga je v začetku pred adoracijo pozdravil v imenu Minoritske province Slovenije in prav tako vsem ostalim patrom ter vsem vam, ki ste ga lepo sprejeli in s katerimi bo prebil sedaj 2 dni tukaj na Ptuju. A na osobit način suosjećam sa svojim prevoditeljem jer znam da mu neće biti lako. Tako, sočustvuje pravi z mano, ki prevaja. Kaže Oscar Wilde, vjerojatno ste čuli, jedan književnik, jednu zgodu, kaže on za sebe. Kaže, ja sam jako pametan čovjek i često razgovaram sam sa sobom. I tako sam pametan da često ni samoga sebe ne razumijem. Torej, vidim, mnogi ste razumeli, Oscar Wilde, književnik, pravi, jaz sem zelo pameten in ko se pogovarjam sam s sabo, pravi, tako sem pameten, da pogosto niti samega sebe ne razumem, ne? Hoću reći, ako nešto ne budete razumjeli, nije do prevoditelja, nego ni ja samoga sebe nisam najbolje razumio, pa je onda tu greška. Pravi, če česa ne boste razumeli, pa je tudi po meni ni samo do prevajalca, pa tudi jaz sebe morda nisem posebno dobro razumel, pa je lahko tu nekje. Evo, pater Janez je na početku rekao o zavodljivostima zloga u svijetu, o tome ćemo govoriti, zapravo govorit ću o stvarima koje nas udaljavaju od Isusa Krista i to na jedan sofisticirani način. Torej, pater Janez je v času češčenja omenil, pravi, zapeljivost hudega duha v svetu. Pravi, tudi jaz bom govoril o tem, o njegovi zapeljivosti, o različnih praksah in to na nek, bi rekel, sofisticiran, strokovni način, kako bi točno povedal. Važno je da svi možete vidjeti ovo što ću prikazati, pa ko je udaljen, slobodno neka se približi. Pomembno je, da vsi vidite na projekcijo, zato tisti, ki je preveč udaljen, pa ne vidi, naj pride sem naprej raje. Smijete me za vrijeme predavanja zaustaviti, postavljati pitanja o onome što će vas osobito zanimati, a ne samo ono što ću ja govoriti. Med predavanjem me lahko tudi zaustavite, vprašate to, kar bi vas to temo zanimalo. Tako. Čuo sam jednu anegdotu da crnci, zapravo nas su kao djecu obično učili da đavla crtamo crnoga. Pravi, nas so kot otroke učili, v glavnem tako se dogajalo, da smo hudiča risali v črni barvi. Ali kažu da crnci crtaju đavla bijeloga. Pravi, črnci pa rišajo hudiča z belo barvo. Važno je shvatiti da đavao nije niti crn, niti bijel. Hudič ni ne črn, ne bel. On je zapravo jako lijep. Pravzaprav zelo lep. Bio je anđeo svjetla, Lucifer. Bio je angel svetlobe, Lucifer, svjetlonoša. Prinašalec luči. Onaj kojega je Bog obdario osobitom ljepotom i sposobnostima. Tisti, ki ga je Bog obdaril s posebno lepoto in sposobnostmi. I zamislite, kad biste imali nekoga čovjeka koji je dobar policajac ili čuvar zakona, lijep, kadar, junačan, snažan. In zamislite si, če bi imeli lepega, naprimer človeka, moškega, policist, varuh reda in tako močen, pogumen in vse to. Ako bi se on odmetnuo i postao razbojnik, če bi se on spridil in postal razbojnik, ne bi postao crn, ne bi mu izrasli rogovi, ne bi mu izrastao rep. Ne bi postal črn, ne bi mu narasel rep, ne bi dobil rogov na glavo. On bi i dalje bio zavodljiv, lukav, sposoban. On bi še naprej bil torej zapeljiv, sposoben, zvit. I na taj način bi opet mogao svoje talente koristiti da odvraća i čini zlo. In na ta način bi zopet lahko pritegoval pozornost ljudi, jih zavajal in delal zlo. Ono što mi se čini da je u našem vremenu osobito važno istaknuti, to, kar se mi v našem času zdi posebej pomembno poudariti, ilustrirat ću vam jednom slikom. Bom prikazal z eno prispodobo. U ovome ratu, v zadnji vojni, barem kod nas u Hrvatskoj, pri nas na Hrvaškem, bilo je puno miniranoga teritorija. Je bilo veliko minskih področij. I kad smo završili rat, ko je bila vojna končana, onda je postavljena granica da netko ne bi
prešao u to minirano područje. so nastavili okrog ograje oziroma označili ta minska polja, da ne bi kdo šel tam in se poškodoval. Dakle, potpuno i jasno se znalo, opasno je ići na minirano područje jer možeš poginuti. Torej zelo jasno se je vedelo, nevarno je iti tja na minsko polje, ker lahko tam umreš. Ali zamislite sada nekoga čovjeka koji je zao, koji je došao i porušio tu granicu, maknuo upozorenja. In zdaj si zamislite, če bi bil to en hudoben človek, ki bi prišel in pa umaknil to ograjo, to opozorilno ograjo. To je vrijeme u kojem danas živimo. To je čas, v katerem tudi mi danes živimo. Božje zapovjedi nam govore o području u koje ne smijemo zalaziti. Božje zapovedi nam govorijo jasno o terenu, na katerega ne smemo iti, Zato jer je to područje opasno. ker je to področje nevarno. Jer možemo izgubiti dušu, Ker lahko izgubimo dušo, izgubiti život. življenje. Ali netko je maknuo danas Božje zapovjedi. Nekdo je pa danes umaknil te Božje smernice, Neko zapovedi. ih uporno miče. Nekdo jih vztrajno stran umika, skriva. I zato smo svjedoci da je sve više duhovnih nomada, Zato vidimo, da je vedno več duhovnih nomadov, izgubljenih ljudi, izgubljenih ljudi, ki tavajo. koji više ne znaju ni što je lijevo, ni što je desno. Ne vejo ne kar je levo, ne desno. Oni su dezorijentirani. So brez usmeritve. Smatraju da su sve religije jednake. Mislijo, da so vse vere enake. Da je jednako moliti svetog Antuna, Enako moliti svetemu Antonu, da postigne zdravlje, da bi dobil zdravje, ići nekom iscelitelju, rejki, ali pa bioenergiji. iti nekemu zdravilcu, k bioenergetiku, rejkiju. Ljudi ne shvaćaju tko su ti ljudi i što oni donose. Ljudje ne vejo, kdo so ti ljudje in kaj dejansko prinašajo. A s druge strane smatraju također da su sve religije jednake. Z druge strani pa menijo, da so vsa verstva enaka. Da je Isus jednak osnivačima drugih religija. Da je Jezus enako kot ustanovitelji drugih verstev. Ali to nije istina. To ni res. Tu je netko porušio granicu Tu je nekdo porušil to mejo, ograjo, i većina luta po područjima koja su vrlo opasna. in večina se izgublja, tava po področjih, ki so zelo nevarna. I često puta više se ne znaju nikome obratiti kad stradaju. In pogosto se niti ne vejo več na koga obrniti, ko jim začne iti slabo. Čak i ne vjeruju da je moguće da im se više pomogne. Tudi ne verjamejo, da je sploh še obstaja možnost, da bi jim lahko pomagali. I zato ćemo kroz ova 2 dana Zato bomo tekom teh 2 dni razmatrati o nekim temama premišljevali o nekaterih temah, koje smatram da su jako važne za katere menim, da so zelo pomembne, jer se predstavljaju na jedan lijepi način, ker se nam kažejo kot na lep način, zavodljiv način. zapeljiv način. I ljudi i kršćani danas, čak i neki teolozi, In tudi ljudje, kristijani, tudi nekateri teologi, više ne vide u čemu je problem. več ne vidijo, v čem je problem. Hoćete li samo nekoliko primjera? Torej, dovolite samo nekaj primerov. Afrički biskup Milingo, čuli ste, Afriški škof Milingo on je otišao u sektu Reverend Muna, crkva ujedinjenja, je odšel v sekto združitvenega principa častitljivega Muna, Koreanca koji je sebe proglasio Kristom, Korejca, ki je sebe razglasil za Kristusa, a svoju 4. ženu za novu Evu. svojo 4. ženo pa za Nova Eva, Nova Marija. Nova Eva, Nova Marija. I njegova ta 4. žena je bila ovdje u Ljubljani In ta 4. žena njegova je bila tu v Ljubljani. i ja sam bio na tome susretu, Pravi, tudi sam sem bil na tem srečanju. a iz Hrvatske je došlo 5 punih autobusa njegovih vjernika. Iz Hrvaške je prišlo 5 polnih avtobusov njegovih vernikov. Vjeruju da je on Mesija Oni verjamejo, da je on Mesija, odrešenik, koji će kršćane privesti Reverend Munu, dakle Munu, osnivaču te sekte. ki bo kristijane, oni verjamejo, da je potrebno torej, da kristijane pripeljejo k temu novemu Kristusu, temu Munu. Don Mario Mazzoleni, Don Mario Mazzoleni, tako gospod, to je jedan talijanski pravnik, katolički svećenik iz Vatikana, italijanski pravnik, katoliški duhovnik iz Vatikana, otpao je od katoličke crkve je odpadel od katoliške cerkve i postao sljedbenik indijskog gurua Sai Babe. in postal sledilec indijskega guruja Sai Babe. I njegova je posljednja želja bila, Njegova zadnja želja, kad umre, ko umrem, da ga sahrane pored nogu Satya Sai Babe u Indiju. da ga pokopljajo poleg nog Satya Sai Babe, tega v Indiji. I ako uzmete
primjer samo ovog jednog biskupa i ovog jednog svećenika, Če vzamete samo ta dva primjera, škofa in duhovnika, kako onda da se običan vjernik koji nema teologije snađe u svem ovome? kako naj se potem običajen vernik, ki ni študiral teologije, znajde v tej izmešnjavi? Dakle, živimo u vremenu u kojemu se teško snaći. Torej, živimo v času, ko se težko orientirati, znajti prav. Kao student Kot študent bio sam po mjesec dana preko ljeta u Njemačkoj. bil sem po mesec dni v poletnih časih v Nemčiji. I tamo sam zapamtio jednoga staroga fratra, imao je 90 godina. Tam sem si zapomnil enega starega patra, ki je imel čez 90 let. To popodne o kojemu govorim, Ta popoldan, ja sam ostao sam u samostanu, jaz sem ostal v samostanu, a on je izašao u grad. on pa šel v mesto. I to popodne, bio sam sam u samostanu, Bil sem torej v kloštru, netko je pokucao na vrata. nekdo potrka, Otvorio sam i ugledao toga staroga fratra, zvao se pater Beno. odprl sem in zagledal tega starega patra, ki mu je bilo ime Beno. Došao je u društvu jednog našega vjernika koji ga je doveo do samostana. Z njim je bil neki naš vernik, ki ga je pripeljal do kloštra samostana. I on je mene pitao, znate li vi tko sam ja? In vprašal, ali vi veste, kdo sem? Ostao sam iznenađen njegovim pitanjem i kažem, da, znam. In sem bil začuden z njegovim vprašanjem, sem rekel, ja, vem. Pita kako se zovem? Pravi, kako mi je ime? Da, pater Beno se zove. Pravi, ja, pater Beno vam je ime. A stanujem li ja tu, pita? Pravi, ali jaz tu stanujem? Stanujete? Ja. A gdje mi je soba? Kje je moja soba? I odveli smo ga u njegovu sobu. Peljali smo ga v sobo. A znate što se dogodilo? Kaj je bilo? Staračka demencija. Demenca, starostna pozaba. Na trenutak mu se izbrisala memorija. Na trenutek se mu je torej spomin zabrisal. Izgubio je svoj identitet. Izgubil identiteto. Nije znao odakle je pošao, Ni vedel, odkot je prišel, nije znao kamo je krenuo, niti kam mora iti, niti kamo se vratiti. niti kam priti nazaj. To je stanje današnje Europe. To je stanje današnje Evrope. To je stanje većine današnjih kršćana Večine današnjih kristjanov, koji ne znaju zašto žive na zemlji. ki ne vejo, zakaj živijo na svetu. Ne znaju odakle su došli na ovaj svijet. Ne vejo, odkot so prišli na ta svet. Ne znaju kamo će poslije smrti. Ne vejo, kam bodo po smrti. Izgubljenost je postala velika. Izgubljenost je postala vsesplošna. I ako znaš kamo ideš, Če veš, kam greš, kad dođeš na autobusni kolodvor, ko prideš na avtobusno postajo, pročitaš kamo koji autobus vozi vidiš, kam pelje kater avtobus. i znaš u koji ćeš ući. In veš, katerega moraš iti. Ali ako ne znaš kamo ideš, Če pa ne veš, kam onda želiš ti je priti, svejedno u koji ćeš autobus ući. potem ti je vseeno, na kateri avtobus boš vstopil. Ili nećeš ući ni u jedan. Ali ne vstopiš na nobenega. Ili ako si na raskrižju, In si na križišču, svejedno ti je na koju ćeš stranu krenuti. vseeno je, na katero stran pojdeš. I onako nikamo ne ideš. I tak nikamor ne želiš priti. I tako se većina današnjih kršćana ponaša. In tako se torej obnaša večina današnjih kristjanov. Ne znaju zašto žive. Ne vejo, zakaj živijo, Jedu, piju, jejo, pijejo, završavaju fakultete, končajo študij, rađaju im se djeca, torej rodijo se mi otroci, idu u mirovinu, grejo v penzijo ali nikad se ne pitaju kamo ja to idem. in se nikoli ne vprašajo, kam jaz sploh želim priti. Koji je smisao moga života? Kaj je smisel mojega življenja, cilj? I kada onda dođu istočnjački učitelji, In ko pride vzhodnjaški guruji, učitelji, razni guruji, koji postavljaju egzistencijalna pitanja, ki sprašujejo vprašanja o smislu življenja, oni po prvi puta doživljavaju da su otkrili neku revolucionarnu novost. oni prvič v življenju odkrivajo neko revolucionarno novost. I svaki smisao im je bolji od ikakvoga. In vsakršen smisel, ki ga najdejo, jim je boljši od niča. I svaki mu je put bolji od nikakvoga. Vsaka pot se mu zdi boljša od nobene, Jer je teško živjeti bez smisla. ker je težko živeti bez To može smisla. samo životinja. To lahko samo žival. Čovjek koji ima razum postavlja si pitanje smisla života. Človek, ki je razumno bitje, si postavlja vprašanje o smislu življenja. I u tom kontekstu Isusov odgovor je neusporediv sa bilo kojim učiteljem ovoga svijeta. In v tem sobesedilu Jezusov odgovor je neprimerljiv z katerim koli učiteljem tega sveta. Ono što ću vam govoriti nije samo rezultat mojih knjiga i čitanja. To, kar bom govoril, ni samo plod mojega študija in pa mojih spoznavanj. Ja sam godine svoga života posvetio osobnom istraživanju i putovanju. Torej, jaz sem leta mojega življenja posvetil osebnemu raziskovanju in pa obiskovanju teh skupin.
nastojao sam obići sve centre, svjetske centre New Age-a. Torej, moj cilj je bil, da obiščem vse svetovne centre New Age-a. Od Indije, Škotske, Italije do ne znam gdje. Od Indije, Škotske, Italije in tako naprej. Ista stvar, kad je riječ o istočnjačkim tehnikama, nastojao sam izvorno proći Indiju i iz prve ruke napraviti fotografije i donijeti informacije potpuno vjerodostojne. Torej, šel sem v Indijo, tam delal tudi fotografije, se srečal s temi praksami, ljudmi na različnih teh njihovih shodih, da bi imel informacije, lahko črpao iz prve roke. Citate koje ću navoditi jesu iz njihovih knjiga, možete otvoriti knjigu, provjeriti stranicu i osvjedočiti se da to piše baš tako. Citate, ki bom navajal, se nahajajo v njihovih knjigah, lahko odprete tisto njihovo knjigo, na tisti strani, tisto poglavje vrstica, se nahaja to, kar bom tu citiral. I ako se osjećate povrijeđenim zbog onoga što ćete čuti, jer možda nije u skladu s vašim svjetonazorom, Če se vam bo zdelo, da boste prizadeti s tem, kar boste slišali, da ni v skladu z vašim mišljenjem o svetu, nemojte se na mene ljutiti, nego otvorite knjige koje navodim. se ne rabite jeziti name, ampak odprite tiste njihove knjige o tujih verstih, ki te stvari citirajo. Večeras ću u ovome prvom predavanju govoriti o jogi. Nocoj bom v prvem predavanju govoril o jogi. Mnoge je joga udaljila od Isusa Krista, Mnoga je joga oddaljila od Jezusa. a vrlo rijetke privela Isusu Kristu. Zelo redke pa pripeljala k Jezusu Kao Kristusu. što je bila ruska kršćanka Tatjana Goričeva. Kot en primer, ruska kristjana Tatjana Goričeva. Ona je jedinstven slučaj kojega poznajem da ju je joga privela Isusu Kristu. Edini primer, ki ga poznam, ki jo je joga pripeljala k Jezusu Kristusu. Ali ne joga kao joga, Vendar ne joga, nego je za vrijeme joge učitelj kojim slučajem ili providnošću dao im da mole Oče naš. ampak je enkrat na vaji joge jim je učitelj po nekakvi čudni poti dal, da so zmolili tudi Oče naš. I tada ju je ljubav Božja zahvatila, napustila je jogu i postala kršćanka. Teda jo je zaobjela Božja ljubezen, pustila jogo in postala kristjanka. Napisala je knjigu Put Bogu Spasitelju. Napisala knjigo Pot k Bogu odrešeniku. Vjerujem da je na slovenski je knjiga prevedena, na hrvatskom je svakako već davno. Verjamem, da je tudi v slovenščini ta knjiga, v hrvaščini že zdavnaj. Ena knjiga je bila njena prevedena. Ja sam predavanje naslovio Apologija joge. Torej, predavanju sem dal ime Zagovor joge, apologija, Apologija znači obrana joge. obramba joge. Ja ovdje pomeni. ne napadam jogu. Pravi, ker tu ne napadam joge. Hindusi, budisti, istočnjaci ne znaju drugi put osim puta joge. Hindujci, budisti in pač vzhodni narodi ne poznajo druge poti odrešenja kot joga. I mi njih ne želimo obezvređivati. In ne želimo njih žaliti. Ali istovremeno ne smijemo zbog njih Hkrati pa ne smemo zaradi njih upadati u relativizam istine koja nam je darovana u Isusu Kristu. pasti v relativizem, da je vseeno in to v odnosu do Jezusa Kristusa. A neko uporno nastoji izbrisati, ukloniti granice između kršćanstva i joge. Nekdo pa se vztrajno trudi umakniti vse meje, vse ograje med krščanstvom in jogom. I reći da je joga spojiva s kršćanstvom. In reči, da je joga združljiva s krščanstvom. Ono što ću vam večeras reći, pokazat ću vam da je joga s kršćanstvom nespojiva. To, kar vam bom nocoj pokazal, vam bo jasno dalo vedeti, da je joga posem nezdružljiva s krščanstvom. Ja ponavljam, ne napadam jogu, Pravi, ponavljam, joge ne napadam, nego vam samo predstavljam što joga jest. ampak samo želim prezentirati, kaj joga dejansko je. I bit će vam jasno da tamo nema kršćanin što raditi. In vam bo jasno, da kristjani tam nimajo kaj delati. Dakle, treba razlikovati dvije vrste joge. Najprej moramo razlikovati dve vrsti joge. Jedna je joga u Indiji, Ena je joga v Indiji, izvorno, a druga je zapadnjačka ili amerikanizirana joga. druga je pa zahodna, na zahodu oziroma amerikanizirana Ona je joga. i komercijalizirana. Tista je tudi v tržne namene ustvarjena. Dok u Indiji učitelj bira učenika, V Indiji pa učitelj sam izbira učenca, koga bo vzel. na zapadu nam dolaze koje kakvi samozvani učitelji i guruji, Na zahodu prihajajo sami oklicani, sami se ponujajo razni učitelji, koji guruji prihvaćaju svakog učenika koji je spreman platiti taksu. in vzamejo vsakega učenca, ki je pripravljen plačati tisto članstvo.
Ovdje su fotografije s mojih putovanja kroz Indiju, možete vidjeti. Tu su fotografije mojih putovanj v Indijo. Možete vidjeti, dakle, njihove mudrace. Lahko vidite njihove modre može, modrece. Na svakom fotografiji sam po jedan ja. Torej, eden modrec na svaki sliki je on. Nemojte me miješati s njima. Dakle, to su ljudi koji su u Hrvatskoj nalik prosjacima. Nalik su prosjacima, oni koji prose milostinju. Pri nas na Hrvaškem bi izgledali bolj kot eni prosjaki. Zapušteni izgledaju. Izgledaju zapuščeni, petlari. Oni žive asketski i vrlo siromašno. Oni živijo asketsko in zelo ubogo, revno. I ono što ih obilježava, oni se brinu za svoje spasenje. Pravi, in to, kar jih označuje, je, oni se najbolj trudijo za svoje odrešenje. I u tom smislu je joga individualni put spasenja. In v tem kontekstu je joga individualna, torej pot za človeka, za posameznika, za njegovo odrešenje. Ali istovremeno ima jednu narcisoidnu notu. Poleg tega pa ima jedno samovšečno noto. Jer se brine za spasenje sebe samoga. Ker skrbi le za samega sebe in svoje odrešenje. Nije puno opterećena brigom za ovaj zemaljski svijet. Sploh ne zanima skrb za ta zunanji svet. Za probleme ovoga svijeta. Za probleme tega sveta. Kad je majka Terezija došla u Indiju, u Kalkutu, ko je prišla mati Terezija u Kalkutu, v Indijo, više puta su pokušali atentat na nju. So večkrat poskušali je ubiti. Jer ona otklanja karmu tih siromaha. Ker odklanja, torej karmo teh revežev, njim su pripisali karmo, da je revež, mora to otrpeti. Koju oni moraju otrpjeti, dakle, i ako to ne otrpe sada za vrijeme ovoga života, morat će se ponovo reinkarnirati da bi je odradili u budućem životu. Torej v Indiji tem revežem ne pomagajo, ker reče, oni je to njihova karma, usoda. Oni morajo to odtrpeti sami, če jim pomagam in škodim dejansko. In bo moral v drugem življenju zopet se inkarnirati nazaj v tisti nižji nivo na svetu. I sada pogledajte par fotografija na rijeci Ganges, najprljavijoj rijeci Indije. Pogledajte par fotografij na reki Ganges, ki je najbolj umazana reka na svetu. Smatraju je svetom rijekom. Jo imajo za sveto reko. Svaki hodočasnik sanja doći na tu rijeku i okupati se u njoj. Vsak njihov romar sanja da bi prišel do te reke in se v njej okopal. A tamo istovremeno žele i umrijeti. Tam pa hkrati želijo tudi umreti ob tej reki. I tamo skupljaju drva i tamo se pale mrtvaci. In tam nabirajo drva in tam kurijo pokojnike. I o tome možete više pogledati u filmu Bogovi New Age-a, Bogovi novog doba. In ob tem lahko več pogledate v filmu Bogovi New Age-a, Bogovi nove dobe. Imate ga na YouTubeu. Na YouTubeu, na internetu imate. Sigurno, dakle, ima srpski prijevod, engleski, a možda i slovenski i drugi jezici. Torej imate v raznih jezikih, tudi naših jezikih. Dakle, ovdje vam je slika njihovih božanstava. Tu su fotografije njihovih bogov. 360 milijuna različitih bogova i božica. 360 milijonov različnih bogov in boginj imajo. Različiti hodočasnici hodaju oko rijeke Ganges, vidite, sve prenapučeno. Torej vse prenatrpano, različni romarji vseh sort prihajajo na to reko Ganges. Svi se žele u toj rijeci okupati. Svi se želijo okopati v njej. Prizor masovnog kupanja. Torej masovno kopanje tam. Puno je različitih božanstava po vodi, njihovih statua. Veliko njihovih kipov teh božanstv plava tam po vodi. Ovdje možete vidjeti paljenje mrtvaca, pokojnika. Tu vidite kako enega pokojnika kurijo in ga spustijo po vodi. Pošto je rijeka sveta rijeka, Ganges je sveta rijeka, svako sanja da njegov pepeo završi u toj rijeci kako bi bili oslobođeni iz ciklusa reinkarnacije. Ker je Ganges sveta reka, vsak od njih si želi, da bi njegovi posmrtni ostanki plavali v tej reki, da bi bil popolnoma odrešen tega kroga ponovnega rojevanja in umiranja. Majke dovode djecu okupati ih na toj rijeci. Matere prihajajo z otroci da ih okopajo v reki. Nema Indica koji neće doći i rado se tamo okupati. Ni Indica, ki ne bi prišel in se z veseljem v tej reki okopal. Ono što je najtužnije, kar je najbolj žalostno, to je što možete, kao i na ovoj fotografiji koju sam ulovio, vidjeti bijelce, Europljane. Da lahko vidite, kot na tej fotografiji, tudi belce, Evropejce, ki pridejo tja častiti bogove in se kopati. Koji su se došli uistinu u tu rijeku okupati kako bi se oslobodili karme i završili, prekinuli ciklus reinkarnacije. Da bi se tudi sami okopali v reki in prekinuli torej ta krogotok rojevanja in umiranja reinkarnacije. Veliko je siromaštvo Indije. Velika je revščina Indije.
i tko jednom ode u Indiju, ona ga sigurno osvoji. In kdor gre enkrat v Indijo, se ga dotakne, ga osvoji. Budi suosjećanje. Torej vzbuja sočutje. Evo pogledajte na fotografiji kako se ti mladi, ta djeca kupaju na ulici. Poglejte, kako se ti mladi perejo na cesti, na ulici. Kad mi dođemo tamo, mi smo za njih ko zlatne koke, čekaju i jure za nama, ne bi li dobili kakav novčić ili kako ulakšali svoju bijedu. Torej, ko mi pridemo tja, oni nas gledajo kot zlate kokoši in tečejo po vseh strani k nam, da ne bi dobili kakšen novčić, rupijo, da im si malo olajšali svojo bedo. Evo, pred njihovim svetištem nalazi se krava, sveta životinja. Pred njihovim templjem se nahaja tam od zadaj sveta žival, krava. Kad je istekla, kada je već ostarila, oni je puste jer niko ne želi da im krava umre, da im krava ugine u njihovome vlastitoj staji, jer se to smatra najvećom nesrećom i lošom karmom. Ko te krave ostarijo, nihče ne želi, da ta krava umre na njihovem dvorišču, ker to pomeni kot zelo slabo znamenje in slaba karma za naprej. Ovo je jedan od hramova posvećenih majmunu. To je jedno od svetišče, ki je posvećeno majmunu, opici. Dakle, svete životinje su nešto uobičajeno u Indiji. Svete živali, ki jih častijo za svete, so nekaj običajnega v Indiji. Iz svetih spisa ovdje se za velike njihove blagdane izvode različita scenska prikazanja, kazalište za javnost. Torej, na osnovi njihovih svetih knjig imajo tudi različna gledališča za javnost ob različnih prireditvah. To su pravi vjerski festivali pučki. To so ljudski verski festivali. Budisti su nasuprot hindusima uvijek u meditaciji. Budisti su, za razliku od hindujcev, vedno v meditaciji. Dakle, hindusi koji su imali 360 različitih milijuna bogova, oni su, da bi neko bio hindus, pravovjeran hindus, on može vjerovati u jednoga boga, u puno bogova, u demone, u anđele i ni u jednoga boga i uvijek biti dobar hindus. Torej, hindujci, ki imajo 360 milijonov različnih božanstev in bogov, torej on lahko veruje v enega boga, v več bogov hkrati, v hudiča, v nič verovat in še vedno je dober hindujc. Za razliku od hinduizma, Buda otkrio je da ne može riješiti pitanje patnje i on se odijelio od hinduizma, razišao s hinduizmom. Torej, za razliko od vere hindujcev je Buda bil prepričan, da se ne more rešiti po njihovi poti trpljenja, se od njih ločil in se posvetil meditaciji. Tako i on je odabrao srednji put, očekujući prosvjetljenje koje se treba dogoditi i u tom unutarnjem miru također je zanemario probleme svijeta. On je izbral srednjo pot, torej se ločil od njih in se posvetil meditaciji. Vendar, s tem, ko se je posvetil samo sebi in svoj notranjost, je prav tako zanemaril potrebe, skrbi, trpljenje ljudi, ki bi naj pomagal okrog. Želio bih spomenuti barem jedno od velikih imena Indije, a to je dobitnik Nobelove nagrade Rabindranath Tagore. Ovdje smo bili na njegovome grobu. Želio bi omeniti eno velikih imen Indije, to je Nobelov nagrajenec, pisatelj Rabindranath Tagore. Tu smo bili na njegovem grobu. Jedna lijepa rečenica koju on rekao: Bože, da ti mene nije, gdje bi se tvoja ljubav nastanila? En lep pregovor, ki ga on izrekel, je rekel: Bog, če mene ne bi bilo, kam bi se tvoja ljubezen naselila? Dakle, bilo je pravih mistika koji su tražili put izbavljenja iz patnje i vrlo su blizu došli Isusu Kristu. Torej, bilo je pravih, resničnih iskalcev, mistikov, torej duhovnega sveta, ki so napredovali v tem iskanju poti ven iz trpljenja in se Jezusu Kristusu zelo približali. Ali u odnosu na cjelokupno čovječanstvo Indije, odnosno pučanstvo Indije, kršćana je tamo uistinu još uvijek jako malo. Torej, v odnosu pa do celotnega indijskega prebivalstva pa je tam kristijanov kljub temu še vedno zelo, zelo malo. Na ovoj fotografiji možete vidjeti, bilo nas je nekoliko svećenika, nalazimo se na grobu majke Terezije, koja je čitav svoj život posvetila Indiji i njihovim siromasima. Na tej fotografiji se nas nekaj duhovnikov nahaja na grobu matere Terezije, ki je celo svoje življenje posvetila revežem iz Indije. I danas tamo djeluju njezine sestre. Danes tam so njene sestre, ki I pomagajo. Hrvatica jedna. Tudi iz Hrvaške.
Možete primijetiti dok njihovi guruji dolaze na zapad i stekli su silna bogatstva prodajući jogu, Torej, medtem ko mnogi njihovi guruji, učitelji joge in tega prihajajo na zahod in so izgrnili nepredstavljiva bogatstva, majka Terezija je otišla među siromahe i cijeli svoj život razdala ublažujući njihovu bijedu. Mati Terezija pa je šla tja k njim in pa celo življenje razdala za to, da je služila tem največjim njihovim revežem. Reklame za jogu nalaze se i po indijskim stablima, možete vidjeti. Reklame za jogo se nahajajo tudi v Indiji, tudi po drevesih.